Un camion, ce n'est pas seulement un outil de travail, c'est aussi un espace de repos. Les conducteurs sont très attachés au confort de leur cabine. La couchette notamment est fondamentale et nous y avons attaché une attention toute particulière lors du travail sur les évolutions de notre gamme T, C et K. En se basant sur le retour des conducteurs, plusieurs améliorations ont été apportées sur notre couchette. Nous avons augmenté l'épaisseur du matelas de 13%, doublé le nombre de ressorts, enveloppé par des mousses haute densité, qui procurent ainsi plus de confort et de longévité pour son utilisation quotidienne. En passant de 230 à 440 ressorts de différentes densités, on arrive à obtenir un meilleur maintien du corps grâce à une répartition du poids améliorée, procurant ainsi d'excellentes sensations de repos en position assise ou couchée. De plus, le conducteur pourra ajouter un surmatelas à mémoire de forme. Ce surmatelas est bien sûr lavable, là encore, pour faciliter la vie quotidienne et le confort à bord des conducteurs. Contrairement à la version précédente, le matelas peut se retirer de sa base, ce qui permet au conducteur de faire son lit facilement, sans se tordre le dos, comme à la maison. Et enfin, on a également ajouté 2 prises USB-C et un chargeur allume-cigare pour qu'il puisse facilement charger ses appareils durant son repos, tout en les gardant à portée de main. Fort de ces évolutions, Renault Trucks propose 2 séries, une des couchettes les plus confortables du marché, adaptée à tous les conducteurs.